vidéo, tout le monde joue, c'est Mégalus, donc bonjour, donc c'est toujours Watchdog. Donc aujourd'hui je suis accompagné avec Voldemort, donc voilà, dis bonjour. Bonjour. T'as faux gars qui va avoir un accord de mec. Tu vas où? Tu vas où là? Merde, où il est putain de truc. Contenez le là-bas. Non, Là où moi j'étais. là. Tourne. Et là ton conteneur. Putain, on voit du lourd sous là. Oh l'enculé. Et merde. Chopez-moi cet enfoiré! Passez pas à côté! Il monte ta tête. Vous avez tous Il y en a peur. un autre, il y en a un autre. Oui, il y en a un autre. Il y en a plein d'autres. Mon gars, il y en a juste un à côté de toi, je crois. Merde! Trouvez-vous une planche! Putain, il y a des engrenages! Il y en a un pas loin de toi, mon gars. T'es pas resté coincé ici? Va pas, fais le tour, mon gars, fais le tour. Fais carré, mon gars, ça va exploser. La moitié des explosifs. Garde-les ceux-là, on sait jamais. De toute façon, c'est le dernier qui a. Ils ont tous buté. Casse-toi, casse-toi, casse-toi. Ouais, mais le problème, c'est que c'est dans zone rouge maintenant. Fais gaffe, il y a des mecs devant toi. Les gars, du calme! Eh mon gars, mais ton pont en fait il est juste à côté hein. Putain. Ce qui est chiant dans ces trucs, c'est que quand tu crois que c'est terminé, on a toujours encore. Surprise! Oh putain le bâtard. Le connard. Donc voilà, il s'est fini qui sur Watchdog. Et je perds de la vie. Ah oui, voilà. Donc c'est bon, on les a tous niqués. On va essayer de tracer maintenant le truc là. Donc tu recrèves. Moi je prends les armes. Tu sais, je ligne des armes. Tiens, il y a un con qui va appeler un autre con. J'ai du pognon en plus. Comment un con peut appeler un autre con s'il n'y a plus de con? Déjà, il faut au moins un con pour qu'il appelle l'autre con. Et comme il n'y en a plus, il n'y a plus avoir de soucis. Ah, boule les mecs là, je suis prêt. Ok, on est dans la passe, c'est parti! Ok, bon, moi je me barre. Je vais le faire!
pas. Je sais pas, j'ai l'habitude que c'est eux qui me poursuivent. J'ai l'habitude que c'est moi qui les poursuis, mais quand il faut que c'est eux. Donc voilà. Grâce à tout ça, je vais te défoncer. Et là, faut pas trop. Là, c'est pas le coup, lui. Je sais que je vais défoncer. Vas-y, je vais te défoncer. J'aime bien cette bagnole, elle existe. C'est mode je déconne tout. Eh, connard, essaie d'éviter ça. Mais tu croyais qu'il fallait que j'y aille quelque part. Moi je vais où je veux. Ça c'est con pour eux, hein. Oh, cet enculé. Je l'ai perdu. Quelqu'un sait où il est passé. Non, sors pas d'ici mon gars, pour lui. Bah oui. Allez, faut peut-être manger, hein. Ok. Ouais. Alors, quelque part. T'as accès à tout recifrement maintenant. Au fait, je voulais te remercier. Ça a vraiment été génial. Hein? Je vois que tu t'es pas à l'appel de l'aventure. Et tu crois que si je regarde ce truc à la télé ou quoi? Non. Ça ne fait que commencer. Quoi? Faut que je change, que je trouve des réponses. Non, Que bâtard. je libère ma sœur. Et une fois que t'auras des réponses, tu feras quoi? Je retrouverai qui a fait ça. Je m'assurerai qu'ils payent tous. Tous ceux qui sont impliqués dans la mort d'Elena. T'es toujours là? Ouais, je suis là. Bon, on se reparle bientôt. Merci, au revoir avec le bébé qui vole.